G'uiˬsha awˬ shiˍ htaꞈ nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon yehˇ laˇ loˬ. Ngaˬ ve hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ, ngaˬ hk'a puiˉ ve hk'a peu-eˬ, jawˇmawˇ nawˬ piˇ laˇ ve awˬ bon ceh tiˉ yoˬ. Ngaˬ awˬ g'aˇ cuˇ yiˍ hk'a peu-eˬ nawˬ daꞈ kehˬ piˇ laˇ leh, nawˬ mvuhˇmiˬ pon yehˇ sheˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi awˬ hk'aw lo, mvuhˇ awˬ hk'aw ha lehˬ ve bon hkawˇ Laˇ huˍ awˬ hkawˇ tawˆ kuiˬ chi htaꞈ cuˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ yanˇ g'a ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'oˆ, awˬ viˉ awˬ nyi a yehˇ te leh teˇ shawˉ le le awˬ yanˇ htaꞈ yuˬ taˇ leh hk'a dehꞈ na laˇ chehˇ ve htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Chi teˇ tcuhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ tawˇ pa haˉ maˍ ve htaꞈ teˇ shawˉ k'o teˇ law te leh teˇ geh dawˇ nyi laˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ geh dawˇ nyi tuˬ ve liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a g'aw sheˍ htaˇ, aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui teˇ geh g'aw leh dawˇ nyi taˉ ve awˬ lawn htaꞈ a ciˉ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi ve le tehꞈ k'oˆ k'o hk'e, mehˉ k'ai ve yawˬ awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi taˉ ve yoˬ le. Yawˬ hawˉ paˍ chi mehˉ k'ai taˍ ve yawˬ htaꞈ g'aꞈ ca ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ ve pa taw leh, yawˇ ve Yaˇ hpu Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ peu laˇ leh, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo mehˉ k'ai chehˇ ve chaw, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'a suh chehˇ ve chaw, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw, G'uiˬsha geh k'awꞈ k'oꞈ-e tuˬ yawˇ g'aꞈ ca la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ yoˬ law k'o hk'e, venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ leh G'uiˬsha htawˇ kaꞈ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, miˬguiˬ hk'oˆ aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ kanˉ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ha lehˬ tuˬ te maˇ g'a. Venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh k'awꞈ la ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ G'uiˬsha ha lehˬ tuˬ te g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le, venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh k'awꞈ la tuˬ g'aꞈ ca ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve kanˉ htaꞈ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, aˉ nyi shawˉ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ taˉ ve yoˬ le. Yaꞈ shawˉ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 18, kaˇ naˉ 23 te leh 35, Liꞈ hpu cawˬ leh g'aw puiˉ ve awˬ viˉ awˬ nyi law k'o hk'e, yaꞈ shawˉ Liꞈ hpu hpeuꞈ teh leh ngaˬ geh teˇ geh g'aw hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ maˇ shiˍ, Liꞈ hpu maˇ g'aw puiˉ ve awˬ viˉ awˬ nyi yoˬ law k'o hk'e, ngaˬ g'aw maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ yanˇ htaꞈ yuˬ tanˇ taˍ leh a yehˇ te leh ngaˬ hui hk'a dehꞈ na sheˍ. Choˬ kaˬ lo chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Hk'e te leh, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lehˬ, yawˇ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ geh hpu caˇ laˇ teˇ hpaˍ htaꞈ gu gaˇ ve hkunˉ hawˉ hkanˇ teˇ g'aˇ htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Yawˇ caˇ laˇ htaꞈ gu chehˇ ve teˇ yanˇ, 10 laˬ htehꞈ jeˬ cha taˍ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ shu yawˇ geh shiˍ veu laˇ ve yoˬ. Chaw oˇ ve lehˬ, k'awꞈ shaiˍ piˇ tuˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve, Yawˇ miˇ yawˇ yaˇ kaꞈ, yawˇ hk'a cawˬ ve mawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ hawˇ baˬ sheˍ leh shehˍ piˇ lawˬ-oꞈ tehꞈ tawˇ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, awˬ ceˬ oˇ ve yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ hkui tcuhˉ teh leh k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ htaꞈ a ciˉ yeunˇ hkanˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ shehˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ htaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Hk'e te leh, awˬ ceˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ, yawˇ htaꞈ ha k'aˉ ve pa taw, yawˇ htaꞈ hpehˇ piˇ leh yawˇ ve jeˬ htaꞈ htawˇ ponˬ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, awˬ ceˬ oˇ ve tawˆ k'ai leh, yawˇ htaꞈ jeˬ 100 htehꞈ cha taˍ ve awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, yawˇ htaꞈ yuˬ leh k'awˍ peˍ nyiˉ leh, Ngaˬ ve jeˬ htaꞈ shaiˍ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, awˬ kaˍ awˬ nu awˬ ceˬ oˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ hkui tcuhˉ teh leh k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ a ciˉ yeunˇ hkanˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ k'awꞈ shaiˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ htaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ maˇ na leh jeˬ k'awꞈ shaiˍ laˇ htaˇ hk'a gaˬ, awˬ ceˬ oˇ ve htaꞈ htawnˍ hk'aw lo yuˬ keu taˍ ve yoˬ. Yawˇ chi hk'e te ve htaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ g'a mawˬ htaˇ, yawˇ hui dawˇ haˍ jaˇ leh awˬ lawn hk'a peu-eˬ yawˇ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ ca k'awꞈ hto piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ yawˇ htaꞈ kuˬ leh k'oˆ piˇ ve, Haiˬ ve awˬ ceˬ-oˬ, nawˬ ngaˬ htaꞈ lawˬ hkawˉ ve pa taw, nawˬ ve jeˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ ponˬ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ ha k'aˉ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ htawˇ awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceˬ htaꞈ ha k'aˉ cawˇ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Peuˬ leh yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ nyi ma zuhˆ jaˇ leh, yawˇ jehˬ hk'a peu-eˬ hk'awꞈ shehˍ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ htawnˍ awˬ hoˉ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve yoˬ. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ, a shu yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi te yaꞈ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ maˇ hpehˇ piˇ k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa htawˇ nawˬ hui htaꞈ chi hk'e te laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Kaˍvaˍriˍ yaꞈ hawˉ hk'oˆ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ hawˉ ve laꞈ ka htaꞈ taˆ leh k'ai chehˇ ve, shu jawꞈ shu leˬ kuiˬ ve suhˍ kaꞈ shu ve, yaꞈ k'aw hk'a suh g'a paˍ dawˆ toˇ ve, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ bon ve hpehˇ ve g'a tuˬ, yawˇ ve a shaꞈ htawˇ kaꞈ g'a taˍ ve, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ taˍ la ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ, chaw yaˇ venˇbaˆ ponˬ tuˬ hkanˍ jaˇ lawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ, dawˇ nawˇ jaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ha k'aˉ jaˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ teꞈ chehˇ teˇ ceuˬ, nawˬ awˬ pon puiˉ ve hpehꞈ ve te laˇ gaˇ. Haꞈ ve g'awˇ ve tuꞈ hkanˍ ve chaw geh teˇ geh, nawˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ ka htaꞈ taˍ a yoˬ. Kaˍvaˍriˍ yaꞈ k'aw hk'oˆ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ hawˉ ve laꞈ ka htaꞈ taˆ leh k'ai chehˇ ve, shu jawꞈ shu leˬ kuiˬ ve suhˍ kaꞈ shu ve, yaꞈ k'aw hk'a suh g'a paˍ dawˆ toˇ ve, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ bon ve hpehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ na lo g'aw teh taˍ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ tawˇ pa haˉ chi teˇ maˬ htaꞈ yehˇ leh maˍ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ awˬ laꞈ g'awˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ maˍ piˇ chehˇ ve yoˬ. Cawˇ daꞈ heuˬ daꞈ ve awˬ lawn maˍ piˇ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Peˍtruˆ laˬ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi ngaˬ htaꞈ te yaꞈ laˇ ve k'o, ngaˬ hk'aˬ nyiˇ pawˆ venˇbaˆ g'a hpehˇ piˇ tuˬ le? Suhˍ pawˆ hk'a gaˬ hpehˇ piˇ k'o taˍ-oˬ laˇ tehꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ na nyi ve yoˬ. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Suhˍ pawˆ ceh tiˉ maˇ heˆ, suhˍ pawˆ 70 pawˆ g'a hpehˇ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ tawˇ pa haˉ chi teˇ maˬ htaꞈ yehˇ leh yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, tawˇ pa haˉ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn lonˉ ma chi awˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ g'a hpehˇ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Caˉ leh awˬ na lo ve tawˇ pa haˉ htaꞈ nyi leh, G'uiˬsha awˬ lawn, chaw yaˇ awˬ lawn, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve awˬ lawn tehꞈ shehˆ ceuˬ hk'e pehˬ leh ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi tuˬ yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ na lo ve tawˇ pa haˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le? Awˉ lawˉ teˇ maˬ, G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ haꞈ k'aˉ puiˉ leh venˇbaˆ hpehˇ piˇ puiˉ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ shehˍ hpaˇ chi teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ nyi sheˍ. Yawˇ ve awˬ ceˬ yawˇ htaꞈ cha taˍ ve hpu teˇ hpaˍ shehˍ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo hkui tcuhˉ teh leh lawˬ hkawˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ yawˇ ve jeˬ maˇ k'oˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ htawˇ kaꞈ, awˬ shehˍ hpaˇ chi teˇ g'aˇ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo hkui tcuhˉ teh leh, ngaˬ hui te yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui yaꞈ yeunˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, lawˬ hkawˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui te yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Liꞈ hpu 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ehˉ 9 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shu yawˇ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpeuꞈ maˍ ve k'o, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ leh, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ tsuhˇ baˬ laˇ tuˬ, yawˇ ka tiꞈ yeˬ leh hteˇ ve cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ to hk'a dehꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi sheˍ. Nawˬ awˬ to G'uiˬsha htaꞈ te yaꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ laˇ? Nawˬ awˬ to venˇbaˆ te chehˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ laˇ? Awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ te yaꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ laˇ? Chi hk'e yoˬ k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi awˬ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve G'uiˬsha, venˇbaˆ hpehˇ laˇ puiˉ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yawˇ venˇbaˆ hpehˇ laˇ tuˬ, yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo ngaˬ hui hkui tcuhˉ teh leh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ cawˇ ve yoˬ tehꞈ chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Caˉ leh nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi hk'aˬ hk'e ve G'uiˬsha hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi lehˬ hteˇ cawˇ ve G'uiˬsha, suhˉ jehˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ teˇ g'aˇ awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ jeˬ 10 laˬ htehꞈ cha taˍ ve htaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo hkui tcuhˉ teh leh lawˬ hkawˉ ve htaꞈ pa taw, awˬ shehˍ hpaˇ yawˇ htaꞈ ponˬ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ ceˬ chi teˇ g'aˇ tawˆ k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw yawˇ htaꞈ jeˬ 100 htehꞈ cha taˍ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve k'awˍ peˍ htaꞈ nyiˉ tsuhꞈ taˍ leh awˬ hk'e, Ngaˬ htaꞈ cha taˍ ve jeˬ nawˬ piˇ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e, maˇ piˇ laˇ maˇ hpehˇ hpehˇ te leh yawˇ htaꞈ htawnˍ hk'aw yuˬ keu taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ ceˬ chi teˇ g'aˇ chi hk'e te ve htaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ shehˍ hpaˇ nyi ma zuhˆ jaˇ leh yawˇ htaꞈ kuˬ ve laˇ leh yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Haiˬ ve chaw-oˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ chi hk'e te ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve chi awˬ, nawˬ htawˇ kaꞈ shu htaꞈ chi hk'e te ponˬ piˇ hpehˇ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ shehˍ hpaˇ nyi ma zuhˆ jaˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ k'awꞈ yuˬ leh, yawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ hk'awꞈ shehˍ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ yawˇ htaꞈ htawnˍ awˬ hoˉ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ shehˍ hpaˇ chi teˇ g'aˇ awˬ ceˬ htaꞈ suhˉ jehˬ piˇ ve hk'e, haiˬ ve awˬ ceˬ chi teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ yuˬ leh htawnˍ keu piˇ ve hk'e, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve suhˉ jehˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, haiˬ ve htaꞈ te ve chaw hui htaꞈ maˇ k'oˆ, venˇbaˆ te ve chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha a hk'e le maˇ ponˬ piˇ. G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ suhˉ jehˬ piˇ tuˬ yoˬ. Caˉ leh haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, tawˇ pa haˉ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ lawn teˇ maˬ ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ, a shu yawˇ awˬ pon ceh tiˉ dawˇ nyi ve, lawˇ hpaꞈ ve nyi ma cawˬ ve, venˇbaˆ maˇ hpehˇ daꞈ puiˉ ve nyi ma cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo nawˬ nyi sheˍ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ ceˬ chi teˇ g'aˇ awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ jeˬ 1 laˬ htehꞈ cha taˍ ve htawˇ kaꞈ, awˬ shehˍ hpaˇ yawˇ htaꞈ haꞈ k'aˉ ve pa taw yawˇ htaꞈ ponˬ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, shu yawˇ htaꞈ jeˬ 100 htehꞈ cha taˍ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ maˇ ponˬ piˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, shu ve k'awˍ peˍ htaꞈ nyiˉ tsuhꞈ leh awˬ hk'e htawnˍ hk'aw yuˬ keu piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, laiˉ pawˆ k'o ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, chaw chi hpaˇ te ve hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ pon ceh tiˉ dawˇ nyi ve htaꞈ pa taw, lawˇ hpaꞈ ve nyi ma cawˬ ve htaꞈ pa taw, venˇbaˆ maˇ hpehˇ daꞈ ve nyi ma cawˬ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, g'oꞈ hkeh teˇ hkeh ve, g'oꞈ teˇ hk'awˇ ve htaꞈ pa taw kaꞈ, yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ leh suh caˍ naˍ caˍ chi hk'e te daꞈ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ to nawˬ hk'a dehꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi sheˍ. Nawˬ htawˇ chaw chi hpaˇ te ve hk'e te chehˇ-aw laˇ? Chi hk'e yoˬ k'o, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh nyi ma pa cawˇ ve yoˬ le. Ka nehˉ 23 awˬ hk'aw lo choˬ kaˬ lo mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'e, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ peuˬ ve chaw hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ g'a ponˬ ve chaw hpehꞈ ve, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ htaꞈ g'a ponˬ ve chaw hpehꞈ ve, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ ve yaˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htawˇ kaꞈ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ k'oˆ daꞈ yaw daꞈ kuiˬ awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ, chi hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'e ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ k'oˆ daꞈ yaw daꞈ kuiˬ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tuˬ ve chi awˬ hk'e a yeˇ uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ k'oˆ daꞈ yaw daꞈ kuiˬ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ ve chaw hui hk'a shuˍ shuˍ, nyi ma hk'aw chaˆ keu taˍ leh, nawˬ ngaˬ htaꞈ chi hk'e te laˇ k'o, ngaˬ kaꞈ chi hk'e g'a k'awꞈ te hk'awꞈ tuˬ shawˍ tehꞈ k'oˆ leh, te hk'awꞈ daꞈ ve chi hk'e maˇ hpehꞈ cawˇ. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te cawˇ le tehꞈ k'oˆ k'o, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve htaꞈ te cawˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ ehˉ 12 te leh 13 awˬ hk'aw lo choˬ kaˬ lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ leh, nawˬ hui daꞈ kehˬ ve leh yawˇ haꞈ ve chaw hpehꞈ ve hk'e, chi teˇ hpaˍ htaꞈ veuꞈ deh-oˆ. Haꞈ k'aˉ puiˉ ve, shu awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te ve, nyi ma taˍ nehˬ ve, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ ve leh, nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ veuꞈ deh-oˆ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ yeunˇ hkanˍ daꞈ-oˆ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ taˍ daꞈ kuiˬ cawˬ k'o, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ-oˆ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha nawˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'e, nawˬ hui htawˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, Liꞈ hpu tawˇ pa haˉ chi teˇ lawn awˬ hk'aw lo, ka naˉ ehˉ 32, 33 htaꞈ nawˬ nyi sheˍ. Choˬ kaˬ lo awˬ shehˍ hpaˇ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ nawˬ htaꞈ haꞈ k'aˉ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ htawˇ awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceˬ htaꞈ haꞈ k'aˉ cawˇ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve chi awˬ hk'e, ngaˬ hui htawˇ kaꞈ shu htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ tuˬ awˬ pon, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui shu htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve yoˬ law k'o awˬ hk'e, G'uiˬsha htawˇ ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui leh shu htaꞈ venˇbaˆ maˇ hpehˇ piˇ ve yoˬ law k'o awˬ hk'e, G'uiˬsha htawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˇ hpehˇ laˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ to hk'a dehꞈ dawˇ nyi sheˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Nawˬ shu htaꞈ venˇbaˆ taˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ sheˍ laˇ? Shu htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ maˇ g'a sheˍ laˇ? Nawˬ shu htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ maˇ g'a ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ sheˍ le? Nawˬ leh chi hk'e shu htaꞈ venˇbaˆ maˇ hpehˇ piˇ ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha htawˇ nawˬ htaꞈ maˇ hpehˇ laˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ tuˬ, yaꞈ shawˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ htawˇ awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, chi hk'e k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, caˉ leh tawˇ pa haˉ awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le? Awˬ shehˍ hpaˇ chi teˇ g'aˇ awˬ ceˬ chi teˇ g'aˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le? Haiˬ ve chaw-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e, chaw chi hpaˇ te ve taˇ heꞈ nyi ma taˍ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e, neˇ haiˬ Saˍtanˍ yawˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ lo chehˇ leh awˬ g'aˇ piˇ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ te chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nawˬ nyi sheˍ, awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw yawˇ htaꞈ hpu 100 htehꞈ cha taˍ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hk'aˬ hk'e te ve le? Shu ve k'awˍ peˍ htaꞈ nyiˉ tsuhꞈ sheˍ leh awˬ hk'e, maˇ piˇ laˇ maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e, shu htaꞈ htawnˍ hk'aw lo yuˬ keu piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, chaw chi hpaˇ yawˇ te ve taˇ heꞈ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇbaˆ maˇ hpehˇ piˇ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, nyi ma zuhˆ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, haiˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi yawˇ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e neˇ haiˬ Saˍtanˍ geh laˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ shawˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ to shu htaꞈ venˇbaˆ taˍ kuiˬ cawˬ leh venˇbaˆ hpehˇ piˇ maˇ g'a sheˍ ve yoˬ law k'o hk'e, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh venˇbaˆ lawˬ hpehꞈ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ venˇbaˆ taˍ taˍ ve chaw hui geh k'ai leh venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve chi htaꞈ te-o. Chi hk'e te htaˇ, G'uiˬsha htawˇ kaꞈ nawˬ ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Venˇbaˆ maˇ hpehˇ leh nyi ma hk'aw lo tawˇ keu chaˆ keu taˍ ve taˇ te. Awˬ lawn k'o, laiˉ pawˆ k'o ngaˬ hui venˇbaˆ maˇ hpehˇ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ nyi ma hk'aw lo chaˆ keu taˍ ve pa taw, neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi awˬ hk'e awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ leh, nawˬ htaꞈ naˬ tsuhˇ laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, nawˬ htaꞈ awˬ haiˬ te tuˬ awˬ g'aˇ piˇ la puiˉ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, neˇ haiˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kanˉ te tuˬ a hkaw-anˬ taˇ piˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kanˉ te tuˬ, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo cawˬ la tuˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le coˇ caˇ leh te loˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ ngeh chaweh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh bon lawˬ-a shaˍ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Yaꞈ shawˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le, nawˬ ve liꞈ hpu htaˇ hpu, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na chehˇ ve chaw ve nyi ma awˬ hk'aw lo kanˉ te piˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui nyi ma awˬ hk'aw lo shu htaꞈ venˇbaˆ taˍ taˍ ve awˬ ceuˬ, venˇbaˆ hpehˇ maˇ g'a sheˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htehꞈ piˇ law piˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve awˬ lawn chi htaꞈ yawˇ hui g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, neˇ haiˬ kanˉ te tuˬ a hkaw anˬ maˇ piˇ leh, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ yawˇ hui awˬ hk'aw lo kanˉ te tuˬ a hkaw anˬ piˇ leh, yawˇ hui k'ai leh yawˇ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yawˇ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve chi hk'e ve awˬ ceuˬ te puiˉ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htehꞈ piˇ law piˇ sheˍ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Ngaˬ hui awˬ pon co co chehˇ kuiˬ maˇ Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ shawˉ le le nawˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh, na nyi laˇ tuˬ, dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ tuˬ cawˬ ve maˇ k'oˆ, nawˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ leh nyi ma luˬ ve awˬ ceuˬ g'a hpfuhˇ ve pa taw, dawˇ tuiꞈ gaˇ tuiꞈ peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ cawehˬ te chehˇ ve yoˬ law k'o, Laˇhuˍ liꞈ, Htaiˇ liꞈ, Hehˆ paˍ liꞈ, Kaˇlaˇ hpfuh liꞈ, Manˇ liꞈ htaꞈ bvuhꞈ leh, ngaˬ hui naˍ hkawˉ g'uiˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ moˍ htaꞈ caˉ daꞈ laˇ sheˍ. Naˍ hkawˉ g'uiˬ ha lehˬ bon hkawˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le, nawˬ hui caˉ daꞈ leh awˬ chawˇ te laˇ ve htaꞈ law chehˇ ve yoˬ. Caˉ daꞈ kuiˬ awˬ ti, Htaiˇ mvuhˇmiˬ Laˇhuˍ naˍ hkawˉ g'uiˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ moˍ, P.O. Box 14, Ceh Highway, 57000, Thailand chi htaꞈ caˉ daꞈ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ yaw leh caˉ daꞈ laˇ tuˬ ve naˍ baꞈ law k'o, 084308777, naˍ baꞈ chi htaꞈ caˉ daꞈ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha geh laˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ g'aˇ le le hk'oˆ co co cawˬ piˇ-oˆ.